Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa, 23 ɣuct 2023. S lferḥ d ameqqran ad wen-d-qeddmeɣ yiwet n tḥawact isallen icudden ɣer ddabex uḍar, icudden ɣer la JSK, icudden ɣer yidles, ladɣa les rendez-vous artistiques i d-itteddun deg wussan-akini akked wussan i d-itteddun ar zdat, ad ten-id-nfek akkagi, nekni on informe, bien sûr. Bla ccek trumarkim tteswira n Albert Ebossé Bojongo, d yiwen umyurar ifazen i d-tewwi la JSK deg useggas n 2013, juillet 2013, yurar di la JSK, c'est le meilleur buteur i d-yeffeɣ, ladɣa imi d-yewwi 17 n yiswiyen, d yiwet la saison, yewwi-d 17 les buts. 9 snin ayakini ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, mbeɛd tadyant i d-yeḍran deg unnar umenzu n novembre, syenna évacué-nt pour un traumatisme crânien, donc yečča tiyita ɣer uqerruy-is, syenna wwin-t ar CHU neɣ ɣer sbiṭar Muḥemmed Nadir n CHU, sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, le même nom, bien sûr. Donc, anda, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ass-akini, am ass-akini, d ass am ass-akini n 23 ɣuct n 2014, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, netta tamurt-is Lkamerun, ilul ass n 6 Tubeṛ 89 di Douala, donc di Lkamerun, syenna yerza-d ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, ɣer la JSK, anda i d-yestenya le contrat n la JSK di juillet 2013. Donc, Ebossé, mais l'un des meilleurs buteurs n la JSK, bien sûr, ad t-irḥem Rebbi. Deg yimir ar tura, ur d-ufan ara kan un bon buteur akka am netta, malheureusement, lweqt i d mercato wayeḍ, mazal ur ssawḍen ara ad d-ssalin, ad d-awin yiwen umyurar akka i t-icuban. Ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka, en hommage i Albert Ebossé Bojongo, i tettwalim la fiche technique akini i d-nexdem kan dakini, ilul 6 Tubeṛ 89 di Douala, di Lkamerun, yerza-d la JSK i 2013, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 23 ɣuct 2014 di Tizi Uzzu. Ass-akini tarbaɛt n la JSK terra-yas tajmilt avec un mot de souvenir di la page officielle-ines, anda d-tesmekta belli d yiwen umyurar ifazen i la JSK. Un petit mot i d-xedmen fell-as ɛla kulli ḥal, plus diɣen numéro 9, ur neẓra par rapport ɣer le poste-ines imi yetturar, neɣ diɣen en même temps 9 snin ayakini ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi. Donc, voilà, ass-agi tewwi-d fell-as la JSK awal akkagi di la page Facebook-ines, mačči ḥaca nettat, aṭas les pages nniḍen i d-ihedṛen fell-as. Tarbaɛt n la JSK nettat i tama-s dinna di Tunes tettkemmil leqdic-ines di Tabarka, ttṣawra akini i d-nexdem, c'est des captures d'écran n kra n les vidéos i d-tefka la cellule de communication n la JSK. Nwala belli xeddmen leqdic, ttheggin i, amek i s-qqaren, bac ad d-kkin i tilɣuɣa, bien sûr, i tilɣuɣa i d-itteddun, ara yebdun ass n 15 akked 16 septembre. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Bien sûr, la JSK tettprépari deg l'hôtel iwumi qqaren l'hôtel l'hôtel Tabarka, i d-izdan La Cigale, i d-tettwalim akka dakin la carte n Tabarka, i iqerben ar temdint n Ɛennaba, tmurt-nneɣ, bien sûr. Sin ɣer-s sɛan ttawilat dinna, akka tettwalim sɛan les terrains de foot exceptionnels dinna, rebɛa les terrains de foot yesɛa usensi akini, neɣ l'hôtel akini, La Cigale. Donc, normalement, toutes les conditions llant bac ad xedmen, ad kemmlen le stage akini, ayama d ass n 6 cutamber ara teqqim dinna terbaɛt n la JSK, u dagin bac ad d-uɣalen 10 ayyam mbeɛd ad yebdu, ad tebdu tilɣuɣa. Tebdu tilɣuɣa, tessufeɣ-d ass-akini la LFP, tenna-d belli tettheggi ad d-tili la LFP, txebber-d ass-akini belli ad d-yili le tirage au sort, le calendrier, azekka, wass n lexmis, 24 ɣuct, 24 août, ɣef lweḥda uzal, ara d-yili le tirage au sort du calendrier 2023, 2024, deg uxxam unṣib n la FAF, neɣ le siège de la FAF. Donc, azekka tameddit ad nẓer anta i d tarbaɛt tamezwarut i d wara turar la JSK, u diɣen le parcours akkit, wid wara turar akkit le championnat i d-itteddun à partir du 15 et 16 septembre. Voilà, ara yili wayakini, donc, azekka ad nuɣal ɣef temsalt-akini, ad nwali anta i tirebbuyaɛ i d wara turar akkit la JSK, surtout xas le calendrier i d-ssufɣen kan, ad d-inin kan wid wara turar, mais ur d-ttaken ara les dates, men ɣir la date-agi le 15, 16, dinna ad nẓer belli iwqet ar uraren. Mbeɛd les autres journées, teẓram ttaken-tent-id kul ssmana snat bac ad d-fken acḥal, anta iwqet ar urarent. La programmation akka i tleḥḥu, malheureusement, di tmurt n Lezzayer. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ. Le mercato di la JSK heddren ismawen, syin, sya, ad d-awin flan, ad d-awin akka. Pour le moment, rien d'officiel. Icba-d Rebbi, yeṣɛeb i terbaɛt la JSK bac de recruter de bons joueurs. Acu ɣef xaṭer, akken s-id-nenna nekni, acḥal ayakini nenna-t-id, aṭas, tella une mauvaise publicité ɣef terbaɛt n la JSK, acḥal iseggasen ayaki tura, ḥaca yir awal, ḥaca iɣeblan di la JSK, imyuraren ur ttwaxellaṣen ara, tihin d aqsiṭ akka, tayeḍ akka, c'est vraiment une mauvaise publicité, donc l'image n la JSK, am akken i tefsed ɣer l'opinion sportive, mbeɛd l'instabilité yellan i l'administration diɣenni, ilaq yiwen ad yerr ddehn-is belli amyurar, ticki ara truḥ la JSK ad recruter ḥedd deg imyuraren, ad truḥ ad testeqsi d acu-t umyurar akini, ma yessen ad yurar, ma ur yessin ara, amek, est-ce qu'il est discipliné neɣ xaṭi. Eh ben, la face nniḍen d amyurar-nni, ma tkontakti-t la JSK, ad yesteqsi d acu-tt akka terbaɛt n la JSK, ar wanda tessaweḍ, et cetera, et cetera. Mi ara iwali amyurar-nni, surtout ma ifaz neɣ kac ḥaǧa yewwi-d iman-is, ad iwali tarbaɛt n la JSK tekcem deg uɣeblan iseggasen-agi ineggura, ar tura mazal pratiquement ur d-teffiɣ ara deg-sen, mazal les choses, c'est vrai, elles s'améliorent, mais mazal ur d-teffiɣen ara les déclarations, bien sûr, les déclarations n yimḍebbren, ils rassurent, d lɛali, c'est une bonne chose, mais la mauvaise publicité-agi ilaq-as lweqt bac ad tekkes, bac mbeɛd imyuraren nniḍen ad ttemyewwaten bac ad d-ruḥen ad uraren di la JSK. Tura, c'est difficile, les joueurs qqimen, ils ne sont pas payés, Lmuhim, tesseffeɣ-d lexbar belli ur ttwaxellaṣen ara, mbeɛd tinna c'est une mauvaise publicité. Umbeɛd xas txelleṣ-iten neɣ ur ten-txelleṣ ara, c'est un problème. L'image-nni i ifesden, l'image d'une JSK stable, tettxelliṣ les joueurs-ines, tbedd ɣur-sen, tesɛa ttawilat, anda ttilin, les déplacements-nsen, et cetera, et cetera, anda ur d-tteffɣen ara iɣeblan, dinna, bien sûr, n'importe quel joueur ad d-iruḥ, ad yebɣu ad yelɛeb i la JSK, surtout diɣenni ma tettklassi bien, ma yella tettnaɣ ɣef la relégation, bac ur tɣelli ara, c'est un problème. Un joueur ad yebɣu ad d-iruḥ ad yawi les titres, bac ad yali, ma ad yebɣu ad iruḥ ar l'Europe, ad iruḥ ar tmura nniḍen, akka s ubrid n la JSK. Mais ma yella ad d-iruḥ ar la JSK, ad yettnaɣ ɣef la relégation d trebbuyaɛ nniḍen, ur yebɣi ara ad d-iruḥ ar la JSK, xas tesɛa isem lɛali, tesɛa un passé d lɛali, mais l'image-nni tefsed. Voilà d acu ilaq imdanen ad ttarran ddehn-nsen, les responsables diɣenni, l'image n la JSK bac ad teqqim d lɛali-tt, ilaq imḍebbren ad rren ddehn-nsen ar wayakini, u ilaq ara l'image n la JSK ad tefsed, xaṭer ma tefsed, umbeɛd d aɣbel, d aɣbel amek ara tt-id-terreḍ. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef la JSK ass-akini. Tura ad nɛeddi ɣer kra kan isallen s lɛejlan akkagi icudden ɣer yidles, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad ten-id-twalim, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ. Et voilà, et voilà, et voilà, attan tetteddu-d tmeɣra n tbexsisin, tameɣra n tbexsisin di taddart n Lemṣella, di tɣiwant n Ilula Umalu, ara d-yilin ass n 31 ɣuct akked d umenzu, ass amenzu n cutamber di Lemṣella, akka i d-teffeɣ l'affiche ass-akini, akka tt-id-tettwalim dakini. Donc, voilà, nehder-d ɣef tbexsisin ɣlayen, ha-t-an tewweḍ-d, imahat ad nerzu ɣer Lemṣella, ad d-nawi kra n les images, u diɣenni ad d-nawi lexrif, imahat ad yerxes dinna. Voilà, tibexsisin i d-tettwalim akka dakini, ɣlayit aṭas dakini i temdint n Tizi Uzzu, ar tura ur d-ṣubbent ara, anta di 50000 d asawen, 50000 d asawen, yernu parfois de mauvaise qualité. Acuɣef, acuɣef, ur neẓri ara. Llan kra xedmen le monopole dakini, ad d-awḍen kan tbexsisin lɛali, ad ruḥen ad tent-aɣen, umbeɛd ad ssalin ssuma, voilà, umbeɛd c'est difficile bac ad ak-id-iṣaḥ kra. Donc, voilà, takini i d tamezwarut, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as. Bien sûr, llant tmeɣriwin nniḍen ara d, donc, bac kan ad d-sfehmeɣ ɣef tameɣra-yakini, donc, tbexsisin, d yiwet n tmeɣra i d-theggi, amek i s-qqaren, l'association culturelle Tiɣilt, akked le comité n taddart n Lemṣella, akked imezdaɣ-is, bien sûr, d tazrigt tis 13, ma ur ɣliṭeɣ ara, 13 normalement, i tikkelt tis 13 ara d-heggin tameɣra-yakini di n tbexsisin n Lemṣella. Donc, voilà, ma tebɣam ad as-terzum, le 31 août akked le 1er septembre ara d-tili tmeɣra-yakini. Sin ɣer-s, bien sûr, bac ad d-nini tameɣra n tbexsisin. tbexsisin, mais diɣenni yella ukermus. Akermus yerxes cwiya dagini par rapport ɣer tbexsisin, iṣubb-d armi d 10000, ça dépend, mbeɛd diɣenni la qualité. U ass-akini ma ahat ad d-tili tmeɣra ukermus i d-yettilin i taddart n Ssaḥel, mazal ur d-yeffiɣ ara kra i weqt ara ad tt-xedmen, mais normalement ad tt-xedmen aseggas-akini diɣenni i taddart n Ssaḥel, i tɣiwant n Buzgan. D acu nniḍen yellan akka d leqdic i d-itteddun, lazem, ladɣa les artistes. Tamezwarut d Ɛellawa ara yecnun ass n 26, ass n ssebt 26 ɣuct di le Casif n Sidi Ferrej ɣef 10 n yiḍ, wi bɣan ad yerzu, ilaq ad, bien sûr, ad ixelleṣ l'entrée 70000 i teswa. Sin ɣer-s Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ netta ad yecnu ass umenzu n septembre ɣef 5 n tmeddit di le Green Park, Greenland Park Ukeffadu. Donc, c'est spécial familial, neɣ spécial famille. Donc, Lani Rabaḥ, ma tebɣam ad truḥem, ad d-tḥeḍrem tameɣra-yakini ara yexdem dihina deg Ukeffadu. Silya Uld Muḥend, Silya Uld Muḥend akked Arezqi Waɛli, nutni deg Icellaḍen ara cnun, deg Icellaḍen, akka d-tettwalim l'annonce dakini, surfet-iyi, l'annonce amek i d-teffeɣ, Silya Uld Muḥend akked Arezqi Waɛli, l'orchestration Ismaɛil Xaldi, ass n lexmis, lmeɛna-s azekka ara cnun ɣef 9 n yiḍ di taddart n Fettun, i tɣiwant Icellaḍen deg Uqbu. Voilà, ma tebɣam ad terzum, ad twalim sin les artistes akini, de jeunes artistes, i d-yufraren iseggasen iɛeddan di Alḥan wa Cabab. Voilà, neɣ les chants de la jeunesse, voilà, bien sûr, s teqbaylit, ufraren di sin yid-sen, wwin le prix akini. Sin ɣer-s, ass n azekka, donc, ass n lǧemɛa, ad d-tili tazrigt tis sebɛa, les journées théâtrales Boubaker Mexxux di Tifilkut. Donc, ass n lǧemɛa, ruḥ akkenni, ayma d ass n 28 ɣuct 2023, di Tifilkut, ma tebɣam ad truḥem, ad d-twalim ayakini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, les activités nniḍen yellan, xas newwi-d iḍelli, ad s-id-nɛiwed ass-akini. Bien sûr, ad d-nawi diɣenni ɣef Muḥemmed Ben Ḥanafi, umi ara rren tajmilt, donc, ussan-akini, à partir n slazekka, ass n lǧemɛa, neɣ ass-agi, ass-agi i yebda leqdic, ussan iɣelnawen n umezgun n At Wasif, tazrigt tamenzut, en hommage à l'artiste Mohamed Ben Ḥanafi, donc, deg uɣerbaz amenzu neɣ l'école primaire Uyeḥya Ɛmer n Wasif Centre, ma tebɣam ad terzum ar dihina. Donc, ass-agi, azekka, d ass n azekka, ayma d ass n ssebt, ay ifak leqdic-akini, ma tebɣam ad terzum ɣer dihina. Voilà, d wikini d les activités i d-wwiɣ, yeɛni leqdicat d acu i d-itteddun deg wussan-akini. Balak kan ad fakeɣ s yiwet l'image, ma ssawḍeɣ ad tt-id-ssaliɣ, bien sûr, ma ssawḍeɣ ad tt-id-ssaliɣ, atta l'image-akini, neɣ ṣṣura-yakini, yiwet lqahwa, yiwet lqahwa i d-izgan di Burj Buɛrariǧ, exactement di Ḥemmadiya, ɛla ḥsab win i tt-id-partajin, nnan-ak lqahwa-yakini tesɛa l'emblème-ina n 10 dinar, donc 10 dinars, mazal ar tura lqahwa dihina ttxelliṣen-tt les clients 10 dinars. ugin ad s-ssalin, axaṭer wid yesselḥayen lqahwa-agi, bon, ayen nniḍen, xas ssulin-as ulac fell-as, mi lqahwa iweṣṣa-ten baba-tsen, yenna-yas ilaq ad teznuzuyem ḥaca 1000 n frank. D'ailleurs, semman-as qahwa 1000, neɣ lqahwa n 1000, akka i s-qqaren, ɛla ḥsab akken i ɣ-d-iwweḍ lexbar akini, u tettbin-d 10 dinars. Voilà, win yebɣan ad yeswu lqahwa s 10 dinars, ad yerzu ar Burj Buɛrariǧ. Ad yerzu ar Burj Buɛrariǧ, ad yekka Sidna Ɛiwed. Ad yerzu. Ad yerzu ar Burj Buɛrariǧ, ad yeswu lqahwa s 1000 n frank. Amer ad xedment akk lqahwi akkenni 1000 n frank, d lɛali diɣenni. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, balak kan ad d-awiɣ awal diɣenni i d-yeffɣen ɣef le tirage au sort ara d-yilin le 4 septembre, la CAF ad tlansi la Super Ligue africaine. Eh oui, tin i wen-neqqar, d lɛali, amer ad d-tekki la JSK deg-s, d ayen ad tefru lmacakil-is deg idrimen, ma déjà tukin ara d-yili kan, ad d-tawi, ad d-terbeḥ idrimen. Tmanya trebbuyaɛ ara d-yikin, déjà ad bdunt déjà rebḥent. Voilà. Huit équipes i d-txeyyer la CAF bac ad xedmen ayakini, ad xedmen une Super Ligue africaine, l'Espérance de Tunis, l'Ahli, le Wydad de Casablanca, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, Enyimba, Simba SC, Petro Atlético Petro. Voilà, donc, d takini, ad yili le tirage au sort, le mini championnat ara xedment le 4 septembre, il y a de gros sous à gagner, bien sûr. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. L'émission, elle est enregistrée. Donc enregistrée-tt bac ad d-tɛeddi ɣef 9, ɣef 9 d asawen, ad wen-iniɣ surfet-iyi, ur zmireɣ ad d-xedmeɣ direct ass-akini. Ad nexdem azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra diɣen d ajdid, bac kan awal imahat uqbel ad nemfaraq complètement, balak aɣmis compétition i d-wwiɣ ass-akini, hata d acu i d-yewwi, voilà, d wakini ur muɣliṭ ara. Donc, les Kabyles passent aux choses sérieuses. Akka t-id-wwin dakini. Donc, wwin-d belli Ladji Mali, il ne reste que la signature. Ur neẓri ara. Mɛemmri ur yeddi ara ɣer Tunes. Yakuba Bari, la troisième recrue étrangère, imahat, imahat, akka t-id-uqmen dakini. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la JSK akked leqdicat nniḍen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.